Voilà, on va préparer une petite crêpe ce soir. Ad teččeḍ cwiya, neɣ ala? Non, merci. Wallah. Wallah, je viens de manger une, moi. C'est bon. Je vous invite, vous, pour manger. Ah, d'accord, c'est pas moi. Ok. C'est keččini, acḥal i k-id-teɛreḍ, kečč tugiḍ ad teččeḍ. Ɛyiɣ deg-sent. Ɛyiɣ deg-sent. Tu cherches quoi à cuisiner ? Tu cherches quoi ? Atan kif. Cwiya fromage. Maziɣen. Tpoziḍ fayeḍ, si cwiya, cwiya fromage-nni, si ccɣel-aya. Amek? Cwiya, cwiya, cuḥa, cwiya, cwiya. Mačči d bucḥiḍ, axi mačči kečč ay yeččen, d nekk ay yeččen. Rali. Lukan d kečč ay yeččen, ini-d cwiya, cwiya. Imi d nekk, je m'en fous. Ta win ad yebɣan ad d-iruḥen ad yečč, atan c'est gratuit, hein, atan iɛawen. Kečč ma yella d nekkini d akfini. Yella mačči d nekk. Rali ad braq ṛṛec. Xaṭer atan ɣir wi lḥal, ɛemmi Yunes. Akka, cwiya fromage ɛniya, Acu as-txedmeḍ? Lpuli neɣ jambon? Jambon. Xdem-as jambon axir. Non, je mets pas qu'un peu de viande. Cwiya la viande kebab. Ok, c'est la cuisse de poulet, c'est AVS. Mais là, le jambon, c'est jambon d'Inde, c'est pas du jambon du porc, et voilà. Hein ? Ini nxeddem dagi, ini ur tecbeḥ. Beɛd ad ẓren les prix, acḥal i xedmen dinna. Atan lḥaǧa i irexsen akk ya, hein. C'est lḥaǧa i yeɛlayen. Allez, sucré, confiture, voilà, donc 3,50, ça va quand même. Des crêpes, des crêpes, des crêpes. Des crêpes. La tserrḥeḍ akka, ttberriḥeɣ am tmurt. Allah ḥaci man. Salut frère, ça va bien ? Nickel, ça va, ça marche, alhamdoulilah. Qui veut des crêpes, des crêpes, des crêpes ? Allez, des crêpes, des crêpes, des crêpes. Des crêpes, des crêpes. Aql-aɣ ḥaci weḥd-nneɣ dayi, nettraǧi les vagues ara d-iffɣen f ssaɛtin ṣṣbeḥ. F ssaɛtin ṣṣbeḥ ad tafem yiwet la chaîne daki, lɣaci ɣ-ččen. Atan ma d Yunes ixeddem-aɣ-d rruṭar tura. Xdem-as-d amaziɣ dinna s la sauce algérienne, ma yella tẓewreḍ. La sauce algérienne. Xdem-as-d amaziɣ, ma yella tẓewreḍ, ad k-ẓreɣ ma tẓewreḍ. Ahan tura, ssufɣeḍ-as-d. Voilà. Yeɛni ma teḥcimx tura, yeɛni ad teččeḍ, yeɛni, amaziɣ-nni normal, eh. Mačči lḥeqq fell-ak ay izem. Et voilà. Ur s-ternuḍ ara yiwet tmellalt? Voilà, la crêpe imaziɣen attan tewjed. Après, ad tt-id-tewteḍ akkagi. Mais kečči gauche droite, mačči droite gauche kečči. Akken d akka, kif kif, tura ma tebɣiḍ ad tt-id-tepliyeḍ à droite, ad tt-id-tepliyeḍ à droite. Ma tebɣiḍ ad tt-tepliyeḍ à gauche, ad tt-tepliyeḍ à gauche. I fihen a Yunes, i wacu tettwaxdam tinna, ɛatik ṣṣeḥḥa. Après, ad s-txedmeḍ akkagi, ad tettwaxdam bac, awa. Ilaq-ak une bonne formation, a ḥbibi-w. Je suis désolé. Dagi aqcic tura d aḥeffaḍ, mačči d amusnaw. Ah, voilà, amusnaw atan yeqqim yettferrij daki. C'est normal. Yunes. Hada-k di ṣṣeḥḥa, di ṣṣeḥḥa-nwen akk i tilkelli. Et voilà, ta la crêpe-nwen tura tewjed. S Imaziɣen.